Ngwipyaw nga myit ga law. Ninghpaw Wunpawng Hkalahpung Ginjaw, Nu Wa Hpung masha ni hte, dai ni kalang mi bai, ndai KBC muna gyit hkai online program hku nna hkrum tsup lu ai majaw, nachying wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni na chyoi pra ban sa ai laban shani hta, tinang a nta kaw nga let mung, nkau mi, mare buga hkan e, rau hpawng de hku nna mung, Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ga, ngu nna lata da ai mungga ga baw gaw, myit mada shara, Yesu chyu sha, ngu ai ga hpe lata da ai hku re. Roma ni kaw shagun ai laika daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na 5 hpe hti rai nna, anhte jawm n-gun la ga, ngu nna ga tsaw mayu ai law. Chyum laika hpe hti na re. Roma laika ni kaw shagun ai laika daw kaba 5, daw kaji 1. Shing rai, kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte Karai Kasang hte mahku mara rai ga ai. Yesu a gawp e mung ya lu la sagaw ai chyeju hta e, anhte kamsham ai hte shang lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let, kabu gumrawng nga ga ai. Dai hta n-ga, tsinyam tsindam hta e mung, anhte kabu gumrawng ga ai. Tsinyam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai shabyin nga ai hpe, anhte chye ga ai. Dai myit mada ai chyawm gaw, kaya kahpa jahkrum mi ai n rai, kaning rai nme law, anhte hpe jaw da sai, Chyoi pra ai Wenyi e Karai Kasang a tsawra ai myit, anhte a kraw lawang hta e ru bang ya ma ni ai. Dai ni ndai chyum ga gaw anhte hpe grai n-gun jaw nga ai mungga hku nna, dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu ai re. Ga hpaw hku nna anhte yu ai shaloi, dai ni anhte amyu Wunpawng masha ni, Wunpawng Hkalahpung masha ni a lam hpe anhte labau hpe kachyi mi nhtang sumru yu ai shaloi, awng dang ai lam hte rau, hkrat sum ai lam ni, ni nkri hkrum ai, yubak jam jau hkrum ai lam ni hte rau kapyawn nna, nga lai wa sai hpe myit dum lu ai hku re. Sasana sara ni kaba ni a prat hta i, nambat langai majan, nambat lahkawng majan ni byin ai, dai ngut ai hpang anhte Myen mung shanglawt asuya shanglawt lu ai. Gade n na yang, anhte 1960 ning jan hta mungdan hta, mungdan kata na majan ni bai byin mat wa re, ndai zawn re, anhte mungdan kata kaw nga nga ai, anhte amyu Wunpawng masha ni, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nna, i, grai pyaw ai hku nna nawku daw jau nga ahkying ten daw hta, majan tsinyam amyu myu hku nna mung, 1960 ning jan hpang de hku hku wa ai hku nna mung, anhte amyu myu hkrum hkra lai wa saga ai. Rai timung, ndai lam ni mahkra hpe anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, latsa ning hpring ai jaw poi ni hpe man ai galaw rai nna, kabu gara lam ni hpe anhte galaw lai wa sai lam hpe myit dum ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte amyu sha ni a lam hpe myit dat yu shaloi, dai ni du hkra, mungdan kata na majan, i, shanglawt byin wat wa ai majan ni a marang e, anhte hpung masha ni jam jau jam hkaw hkrum nga majaw, dai ni woi awn ai ningbaw ningla ni, hpung a kanu kawa ni, sasana sara kaba ni law law gaw, myit ru myit tsang hkyi ba lit li law law hte woi awn wa sai lam hpe myit dum ai. Dai majaw ngai langai hku nna, dai ni anhte amyu sha ni, amyu kaba langai mi tai wa na matu, anhte hpe Karai Kasang gaw myit mada shara jaw ai hte, Yesu Hkristu hpe chyu sha anhte dai ni noi dum nga ai majaw, dai ni ndai zawn rai nna, anhte ginwang 18, 19 de anhte byin mat wa hkra, mungkan ting de chyam bra wa ai hkalup hpung masha ni rai nga saga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni mungdan a katsi majan, kahtet majan, amyu myu kata kaw, anhte amyu sha ni woi awn mat wa ai sara kaba ni a lam hpe myit dat yu shaloi, anhte a amyu sha ni hkam sha ra ai lam hpe ga shadawn hku nna ngai langai mi myit dum ai lam gaw hpa baw ta nga jang, grai jan ja ai kata kaw, i, kajin jai hte, i, jum majap rai nna, bang rai nna, tawn da yang, gara hku rai wa na, i, matsan mayan rai nna, kadau kadap rai nga ai zawn, rai nga ma li ai, ngu hpe anhte amyu sha ni a labau lam hpe ngai hku nna dai hku myit dum lu ai. Dai ni na aten hta mung, mungkan ting byin hkrum hkra nga ai, I COVID-19 ana zani a marang e, anhte a asak hkrung lam hpe bai sumru dinglun yu na lam byin nga lam hpe myit dum lu ai hku re. Ndai ana hpe yu shaloi, ndai ana gaw grai kap loi ai ana rai nga ai hpe mu lu ai. Nsa sa grai yak wa ai hte, kalang ta nsa mai hti mat wa ai hku nna, lawang dik ai hku nna, nsa hti mat wa lam hpe mu lu ai. Dai majaw, asak hkrung ai lam hpe pyi naw myit dat yu shaloi, ya ngai kaw galoi wa kap wa sai kun, kap wa sa na kun, asak hkrung ai lam wa, jahkring mi rai yang, mai si mat wa ai, ngu ai, ndai amyit ana wa, dai ni, anhte a makau grup yin, dai ni byin hkrum hkra nga ai majaw, anhte gaw ndai myit ana kap mat nga ai zawn nga, hkam sha nga ai. Shaloi, myit mada shara, asak hkrung ai lam ngu hpa baw ta ngu hpe anhte myit dum let, bai sumru yu na lam hpe myit dum lu ai hku re. English ga si hpe lang ga nga jang, ndai aten hpe myit dat yu shaloi, nta kaw sha rawng, shinggan de mung mau n mai pru rai nna, makoi rawng nga aten hta, Karai Kasang hte nye a lapran na, asak hkrung ai lam hpe myit dat yu shaloi, kalang mi bai adjustment period ngu ai ga si hpe lang let, n-gun jaw mayu ai. Anhte a asak hkrung lam hpe nta kata kaw nga rai nna timung, kalang mi bai asak hkrung ai lam hpe myit sumru yu rai nna, myit mada shara, Yesu kaw sha nga nga ai ngu hpe myit dum let n-gun la na lam rai nga ma li ai. Dai majaw, myit mada shara Yesu chyu sha ngu ai ga baw a kata gaw, jawm n-gun la ga law ngu nna ga saw mayu ai law. Dai ni na ndai mungga hpe lam lahkawng hku nna, gadut dik ai hku nna sha n-gun jaw mayu ai. Daw langai gaw, sasana sara kaji kaba, kaji kawa ni a makam hkringhtawng hta, gara hku nna anhte Yesu hpe azi yu let shakut lai wa sai ngu hpe anhte kadun ai hku nna jawm n-gun la ga. Grau nna anhte a kaji kawa sara kaba rai nga ai, Myen mung ting na sasana, Myen mung ting kaw sasana shawng sa wa ai sara kaba Adoniram Judson, shi tsun ai ga hpe myit dum ai. Myen mung kaw Yesu a wudang sha n lu jun dingsa, Myen mung kaw na n pru ai, ngu ai. Ndai Yesu a wudang hpe lu jun hkra ngu ai makam akri shi kaw rawng ai a marang e, gade sha tsinyam chyinghtam hkrum ai, gade sha zingri zingrat hkrum ai, amyu myu lam shi hkam sha nga rai timung, ndai lam ni hpe shi myit n daw ai sha, hpang jahtum magam ni hpe chye rai nna, bai wa mat wa ai pyi naw gaw, hka sanghpaw li ntsa gaw machyi kaba hkrum rai nna, hka sanghpaw li kaw sha nsa hti mat wa ai. Hka panglai kaw shi a hkum tsawm ngwi mang hpe kabai kau sai lam hpe anhte yawng myit dum na lam re. Dai majaw, Myen ga si hpe lang ga nga jang, ခရစ်တော်အတွက်သာမဟုတ်ခဲ့လျှင်, Yesu a matu sha n rai yang, ngu ai, ndai ga si hpe shi aja awa tsun let, machyi makaw ana ahkya zingri zingdam mahkra hpe awng dang kau ai lam hpe mu lu ai. Yesu a matu sha myit mada asak ap nawng lai wa ai sara kaba hpe dai ni anhte kalang mi bai jawm n-gun la ga. Ndai sara kaba a wenyi myit mada ai lam a majaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta mung mare shagu ngu na hta Yesu a wudang jun lu saga ai law. Bai matut nna, sasana sara kaba Eugenio Kincaid gaw 1837 ning hta Mungkawng ga de du lung wa rai nna, Jinghpaw ni hpe wa mu chye lu sai. Sara kaba hku nna, Jinghpaw masha ni hte Kayin ni gaw grai bung ai, ngu na shi gaw maram la lu ai hte, lu ga de bai yu mat wa, nna bai wa tsun dan sai. Kayin sara ni hpe wa tsun dan ai shaloi, Kayin sara kaba Francis Mason gaw Manmaw ga de ta sang bai lung wa rai nna, wa maram yu shaloi gaw, Jinghpaw ni gaw, Myen hte mung n bung ai, Asam ni hte mung n bung ai, Kayin ni hte mung n bung ai, laksan re ni she re ai ngu hpe wa maram la ngut sai. Dai gaw ne hpang, shanhte Kayin sara kaba ni hte sara kaba Josiah Cushing ni shanhte myit sharawt rai nna, daw America mungdan sasana ginjaw de laika ka sai. Sanit 40 ning daram na ai hpang, 1878 ning, March shata 15 ya hta, Albert J. Lyon hte mama yan nga lahkawng gaw, grai myit rawt ai hte, anhte Wunpawng amyu sha ni nga ai bum ga de sasana gaw na matu du lu wa sai hpe anhte yawng myit dum ai. Ndai mabyin hpe ngai hti yu ai shaloi, myit hta hkam sha lam langai mi nga ai. Sara kaba Albert J. Lyon, du ai hte gade n na yang shi shawng machyi kaba hkrum sai. Machyi kaba hkrum rai nna, mai na masa shi hta, myit hta hkam sha wa, mai na lam zawn n nga ai. Dai majaw shi gaw, shi a madu jan, nnan sing sing re hpe shi hkungran la re majaw gaw, shi madu jan hpe shi tsun, "Gai, nye hkum hpe ngai n kam ni ai, nang kadai hte nga na, ngai n nga mat ai hpang, nang n yen tsa gaw wa su yaw," ngu ai ga hpe shi tsun lai wa sa lam hpe myit dum ai. Anhte naw kaji yang, yu ngwi shadang, tingkaw tawng mahkawn ai mahkawn hpe ngai myit hta hkam sha ai hku rai nga, naw kaji rai nga, dai ram n hkam sha timung, ya ndai labau hpe hti ai shaloi, ndai ga si hpe myit dum dat ai. Ya yang lama wa, ngai si mat wa yang, tsawra nja nang kadai hte nga na ta, ngu nna, tingkaw tawng pyi garai n ka sha yang, Sara kaba Albert J. Lyon gaw ndai ga si, ndai mahkawn hpe shawng hkawn mat wa sa hka, ngu nna myit hta hkam sha ai hku re. Anhte a kaji kawa sara kaba ni, hpa pyi n garai n galaw sha yang, dai ni anhte Jinghpaw sasana gaw, ana zinli hka li ana machyi makaw kaba hkrum rai nna, asak ap nawng ai hte shawng hpang ai sasana rai nga mali ai, ngu hpe myit dum de n-gun la shangun yu ai. Dai hpang, sara kaba Cushing gaw myit n daw ai sha, sasana ginjaw de bai matut hpyi shawn ai majaw, 1879 ning January shata 12 ya shani, sara kaba Robert hte Mama hpe bai Manmaw de du hkra, wa sa ya sai hpe myit dum ai. Sara kaba yan, Mama yan mung, Manmaw ga du ai hte, Jinghpaw ga ni hpe sharin la, rai na, kalang ta, bum ga de hkawm kawan ai majaw, grai machyi kaba ni hkrum, hki ba, pu ba lam ni ram ram, hkrum hkra lai wa la sai lam ni hpe anhte hti lu ai hku re, hkaja lu ai hku re. Dai majaw, 1882 ning, March shata 19 ya shani, Kyin sara kaba Sat Hpe ngu ai sara wa, 4 ning tup mungga hkaw nna, galai shai wa ai marai sanit, anhte kaji kawa ni marai sanit hpe, Zinlung ga kaw, Bumwa mare kaw hkalup jaw ai lam hpe anhte labau hta mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte a sara kaba ni gaw, grai hki ba pu ba ai hte, anhte Jinghpaw Hkalup Hpung ginjaw ngu ai byin wa lu na matu, shanhte nli dum gat hkai lai wa sa lam hpe myit dum shangun yu ai hku re. Dai hpang, grai ap nawng, n-gun rawng, shakut shaja ai sara, sasana sara kaba marai masum, Pioneer Trio ngu ai sara kaba ni, William Henry Roberts, Ole Hanson hte George J. Giles ni gaw, langai hpang langai du sa wa nna, langai a sasana bungli hkringhtawng ni hpe shanhte shachyaw let, grai myit hkrum ai hte, anhte Jinghpaw sasana hpe, woi, grai jam jau ai hkam lam amyu myu hpe hkam sha rai nna, woi galu kaba wan wa sa lam hpe ma myit dum lu ai hku re. Sara kaba Hanson a prat hpe anhte yu shaloi, shi a asak aprat mahkra hte gaw, asak 30 ning jan, asak 30 ning jan, anhte Wunpawng sha ni laika lu la hkra, laika hpe Chyum laika bai gale rai nna, Chyum laika lu la hkra, woi galaw mat wa ai. Myat manghkang law law kata kaw, shi a wenyi myit gasat, myit mada lam grai kaba ai hte, shawng lam sasana hpe woi awn mat wa sai lam ni hpe anhte myit dum ai. Ndai lam ni hpe 1913 ning hta i, Pioneer Among the Kachin ngu ai laika buk hta i, laika man 14 kaw ka la lam hpe mu lu ai. Shi kaning nga ka da ta nga jang, The Kachin work is now well organized. The foundation have been laid, and the superstructure will be raised by younger generation who will enter this promising field, ngu nna shi tsun da ai lam hpe mu lu ai. Jinghpaw sasana gaw grai ngang kang ai npawt hta gaw gap da lu sai. Grau nna tsawm htap ai, hkrang kaba ai hku nna gaw shachyaw sa wa lu na matu gaw, hpang na next generation ni bai pra sa wa na ni matut nna gaw kahtap sa wa mu ga, ngu ai hpe shi grai myit mada let, ndai ga si hpe shi ka da lam hpe myit dum lu ai law. Ndai zawn, sasana sara kaba ni, amyu nbung, htunghking nbung, aga nbung, nga sat nga sa ai lam madang nbung ai rai timung, anhte Jinghpaw ni kaw sasana sa nna, asak ap nawng hkra, machyi jam jau hkam let, ap nawng daw jau ai atsam gaw, Yesu hpe lu la ai, Yesu hpe kamsham ai, Yesu hta shamyet shanat shara tawn da nna, Yesu hta myit mada shara kaba tawn ai a marang e chyu sha, shanhte galaw daw jau lu lam rai nga ai ngu nna n-gun jaw mayu ai law. Nambat lahkawng daw hta i, dai ni chyum mungga kaw na asak hkrung ai lam hta Yesu Hkristu chyu sha anhte hpe gara hku n-gun jaw nga ai ngu lam ni hpe bai chyawm myit yu ga. Shinggyim masha gaw asai, ashan, myit masin hte rai nna mungkan hta i nga pra asak hkrung nga ra ni rai ga ai. Ndai zawn asak hkrung ai ten hta, ngwipyaw gan ga, nga mu nga mai, i awng dang ai hte myit pyaw myit dik lam ni lu la ai zawn, i agung alau, machyi makaw, i si hkrung si htan, hki si ba si, myit htum myit chyum, garen gari, matsan charen, myi prwi hte rai ai ten ni mung law law nga nga ai lam hpe myit dum ai. Dai si chye ai hkumhkrang hte shachyaw da ai ni rai nga ga ai majaw, si ai hte mungkan shinggyim asak jahtum ra nga ai ni rai ga ai. Dai hpe kadai mung n koi n yen lu na ga ai. Dai ni COVID-19 ana i grai pyaw nna jawm nga hpawng nga ga ai rai timung, ana kanu rawng nga ai majaw, galoi si na re anhte kadai mung n lu tsun ai. Dai majaw, si ai ngu ai lam hpe anhte gaw gwi gwi pyi myit shajin da ra na zawn zawn re ai ten rai nga ma li ai. Ndai zawn myit shajin la lu na matu gaw, Yesu Hkristu hpe lu la ai makam, Yesu Hkristu hta chyu sha myit mada shara lu la rai yang, galoi aten n tam ai rai timung, Karai Kasang a shaga la ai nsen hpe anhte gwi gwi hkam la lu na lam sha rai nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Yesu Hkristu shi nan mung, wudang lam hpe shi hkawm sa ra hpe shi chye ai rai timung, shi grai n gwi ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe bai hpyi nem ai lam hpe shi galaw ai. Getsemane sun kaw shi nan i sat sat pru hkra rai nna, hpyi nem tawngban mai wa sai. Rai timung, Karai Kasang nang ra ai hku sha rai u ga, ngu ai Yesu a ngang grin ai makam gaw Karai Kasang kaw sha rai nga ai ngu hpe anhte chyawm n-gun la ga law. Dai zawn lam ni hpe i, shinggyim masha ni hkrum kaba wa ai shaloi, i, si hkrung si htan hte seng nna i, byin hkrum hkram wa ai shaloi, dai ni makam gaw gara hku rai nga a ta? Dai ni makam hpe shamat kau na kun, i, nyet kau na kun, shayaw kau na kun, myit hpe, i, anhte sum jaw kau na kun, ndai gaw dai ni anhte grai, i, myit yu na ten rai nga ma li ai. Nanhte gaw mungkan ga e nning kri hkrum sha myit dai, nga nna, Yawhan laika daw kaba 16, daw kaji 33 hta, 33 hta, Yesu mung sadi jaw nga ai. N hkrum na n re na, hkrum sha nga myit dai, ngu hpe Yesu gaw asan sha tsun ai. Karai Kasang a mungdan de ru tsang ai law law hte shang wa na rai ga ai, nga nna mung Kasa laika daw kaba 14, daw kaji 22 hta, kasa Pawlu hku nna mung, anhte kamsham ai hpung masha ni hpe shadum da na hpe mung dai ni n-gun jaw mayu ai. Mungdan, Karai Kasang mungdan de shang wa na ni naw gaw, myit ru myit tsang law law hte anhte gaw shang wa na ni rai ga ai, ngu nna tsun shadum nga ai law. Ndai zawn re ai mungkan hkrun lam hta, Yesu a saw shaga ai n-gun jaw ga gaw hpa baw ta? Mahte laika daw kaba 11, daw kaji 28 hta, hki ba la nna, lili gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa jaw na. Yesu Hkristu gaw anhte hpe a mahkam ai ga hte shaga nga ai nsen hpe dai ni madat let n-gun la ga law. Matut na, Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 30 hta, nye a kandang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga li ai, nga nna tsun nga ai. Dai majaw, asak hkrung lam a n-gun hte myit mada shara gaw Yesu Hkristu hte chyu sha lu la mai nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai law. Shinggyim masha a myit masin hkumhkrang lahkawng yan hpe hkye hkrang la lu ai Madu gaw Yesu Hkristu chyu sha rai nga ai, ngu lam hpe, Luka laika daw kaba 4, daw kaji 18, 19 hta mung matut na mu lu nga ai. Madu a Wenyi nye a ntsa e nga nga ai. Matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, shi ngai hpe namman chya ni ai. Bawng dung ai ni hpe shalawt lu na lam, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam, hkaw tsun na matu mung, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat shangun ai hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu mung, shi ngai hpe shangun dat ni ai, nga ai. Dai ni, anhte rau nga nga ai Yesu Hkristu gaw, anhte a myit ru myit tsang ai lam, zingri zingrat hkrum ai lam mahkra kaw na i, anhte hpe mu ai la na matu, anhte hpe n-gun jaw nga ai matu rai nga ai. Bai Luka laika daw kaba 7, daw kaji 22 hta mung, myi kyaw ai ni myi mu lu ma ai, lagaw hten ai ni hkawm sa lu ma ai, Manggang kap ai ni san pra wa lu ma ai, na lahpang ai ni na lu ma ai, si mat ai ni sharawt la ai hkrum ma ai, matsan mayan ni a matu kabu gara shiga hkaw dan nga ai. Dai ni Yesu Hkristu mungkan ga ntsa hta asak hkrum ai shaloi, machyi makaw hkrum ai ni, si hkrung si htan hkrum ai ni yawng hpe shatawt la lu ai Madu hpe dai ni anhte kamsham nga ga ai law. Yesu mungkan ga ntsa e asak hkrung nga ai aten hta, ndai zawn hkumhkrang machyi makaw hkrum nga ai ni, si hkrung si htan hkrum nga ai ni hpe shamai shatsai let, asak hkrung lai wa sa hpe galoi mung anhte myit dum let, galoi mung Karai Kasang a man hta jin jin, myit mada shara lu ai ni rai nga ga ai, ngu nna gwi gwi, langai hpang lam de sa let, asak hkrung sa wa ga law, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Matut nna Yesu kaning nga tsun ta nga jang, Madu Yesu e, anhte hpe matsan dum la mi law, nga nna jahtau nga ai, shanhte a myit mada shara rai nga ai Yesu Hkristu hpe, Yesu Hkristu shi nan na shaloi, shi nsen dai hpe na shaloi, shamai shatsai lam hpe jaw lu ai. 38 ning tup, machyi makaw hkrum ai masha hpe Yesu shangai sai. 12 ning tup, sai hkaw machyi hkrum ai numsha hpe shamai sai. 18 ning tup, nat kap ai numsha hpe shamai sai lam ni hpe anhte chyum laika ni hta law law lang mu lu na re. Ndai zawn, shinggyim tsi sara ni n shamai lu ai hpe, Yesu shamai ya lu ai lam gaw, dai ni anhte a matu kabu gara ai lam rai nga ma li ai. Kabu gara laika hta, kabu gara shiga laika hta, sara kaba ni law law gaw sakse, sakgan hte sakse hkam da na hpe mung anhte mu lu ai law. Bai, kamsham ai ni gaw kabring kabrawng, tsindam tsindam re ai mungkan hpe hkrum kaba ai shaloi, tsindam tsindam hte Yesu Hkristu wudang hta jen hkrum ai hpang, awng madang hte hpung shingkang hte bai hkrung rawt wa ai hpe kasi la nna, dinghta tsindam hpe hpa n nawn ai lam hpe mu lu ai. Ngai, 2 Korinhtu laika daw kaba 4, daw kaji 12, 18 hta hte mu lu ai. Kaning re ai tsindam tsindam hkrum rai timung, dai hpe hpa zawn n nawn ai makam hpe anhte n-gun la ga. Ndai zawn tsindam tsindam hpe awng dang na gaw, Karai Kasang hpe chyu sha kamsham shamet shanat na lam, kasa Pawlu mung anhte hpe sharin ntsin n-gun jaw nga ai. 2 Korinhtu laika daw kaba 1, daw kaji 9 hte daw kaba 4, daw kaji 7 hta mu lu ai. Pawlu, kasa Pawlu gaw, shi hta tsindam hkrum ai shaloi, Karai Kasang gaw akyu hpyi mahtai tam ai, kaning nga tsun ta? Nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai, masha gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, nga na, 2 Korinhtu laika daw kaba 12, daw kaji 7 kaw na 9 hta, dai hku na sakse hkam da na hpe myit dum ai law. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, Hkristu a jaw e hkam ai, kawng kya ai, hkala nba ai, kyin dut ai, zingri zingrat ai hte nni nkri re ai hta ngai kabu nga nngai, kaning rai nme law, ngai gawng kya nga yang, n-gun atsam rawng nngai, nga nna, 2 Korinhtu daw kaba 12, daw kaji 10 hta mung shi sakse hkam da sai. Yesu Hkristu kaw na lu la ai n-gun atsam hte, tsinyam tsindam, asu atsam amyu myu hpe kaning re ai myit masa hte, anhte hkam ja lu na lam hpe anhte matut nna n-gun la ga. 1 Korinhtu daw kaba 4, daw kaji 12, daw kaji 13 hta, aroi arit hkrum yang, anhte shaman ga ai, zingri zingrat hkrum yang, anhte shahkut sharang ga ai, shatan nhkan hkrum yang, anhte ga ngwi ga pyaw tsun ga ai. Si tim prawn tim, Madu Hkristu Yesu hta e, Karai Kasang a tsawra ai hta na, anhte hpe n jahka kau lu ai, nga na Roma laika daw kaba 8, daw kaji 38, 39 hta mung anhte hpe n-gun jaw da nga ai law. Dai majaw dai ni anhte kamsham ai ni mahkra gaw, hkrung nga yang mung, dai Madu a lam anhte si wa ga ai. Si wa yang mung, dai Madu a lam anhte si wa ga ai, ngu na Roma 14 daw kaji 8 hta tsun ai mungga hpe dai ni jawm n-gun la ga. Covid ana mi rai rai, ni hta grau hkrit ra ana mi rai rai, gwi gwi shawng lam de anhte sa na matu n-gun jaw mayu ai. Hkristu hte seng ai ni re ai majaw, tsin-yam yawng hte hpe mung anhte hkam ja lu na matu, anhte hpe n-gun jaw nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 3, daw kaji 21 kaw na 23 hta anhte matut nna n-gun la ga. Yesu Hkristu hku nna Karai Kasang a chyeju hkam la ai ni re ai majaw, Karai Kasang hta ngang kang ai myit mada lam lu la ai hte, tsin-yam tsindam hpe hkam jan lu ai myit nden marai lu la nga saga ai. Dai majaw, kamsham ai ni a mungkan asak hkrung lam a n-gun hte myit mada shara gaw Yesu Hkristu chyu sha rai nga ai law. Dai ni na anhte a prat hta, hkrum katut nga ai ana zinlin lam amyu myu, bungli galaw sha yak wa ai majaw, hkrum ra ai mayak manghkang lam amyu myu, kasi majang, kahtet majan ni a majaw, myit ru pu ba ra ai lam amyu myu kaw na lawt lu na mahkrun gaw, myit mada shara jaw lu ai. Yesu Hkristu chyu sha dahpran shara rai nga ai law, ngu nna, myit mada lam a npawt rai nga ai Hkristu ngu ai baw hta lam shagu hta kaba rawt wa saga law, ngu nna, ndai mungga kadun hte n-gun jaw let hpungdim dat ai law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Chyeju kaba sai. Akyu hpyi ga. Tsawra wa Karai Kasang e, Karai Kasang mying ningsang galu kaba, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra a htum wa lu ga law. Dai ni na chyoi pra bansa laban shani hta, Karai Kasang wa hpe kalang mi bai anhte online hku na nawku daw jau akyu hpyi sit shang wa lu ga majaw, Karai Kasang a chyeju e shakawn ga ai re. Anhte shinggyim masha ni rai nga ga ai re law, Karai Kasang wa e, anhte ra rawng hkawng kya shu hpyi yubak mara hpe shawng nnan hpyi nem tawngban ga ai. Karai Kasang matsan dum na mara dat ya mi. Ya dai ni, Madu a mying ningsang a gang na akyu ara hpyi sit shang wa lam mahkra hpe, Karai Kasang hkap la na shaman ya mi, shadik shadu ya mi. Karai Kasang wa e, KBC Ginjaw ngu ai wuhpung hpawng hpe Karai Kasang gawde da ya ai kata hta, dai ni du hkra anhte ngang ngang kang kang tsap nna, Madu a man e tsap lu hta n-ga, dai ni galaw ang ai sasana mungkan bungli law law hpe shachyen shaja let, anhte galaw hkawm sa lu nga ga nmu, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai re. Karai Kasang anhte wa e, dai zawn na na sasana mungkan bungli hpe anhte ji woi ji wa ni galaw gawde wa hta, dai ni anhte bai gaw kahtap na, gaw shayaw na, dai ni galaw shakut shaja nga lam rai nga ga ai re. Ya dai ni hpung shawa kaw na lata san da nna, shatsam da ai amu magam bungli hpe KBC Ginjaw hta amu madu kaba hte dap hpawn ni ning rai na, rau sha dai ni ngwi pyaw kabu gara hkam ja let anhte chyawm galaw gun hpai lu nga ga ai chyeju dum ai law. Karai Kasang wa e, rai timung, ya dai ning, 2020 ning, March hkan kaw na anhte a mungdan, mungkan ting hta e ndai corona virus ana zinli nga wa re majaw gaw, dai ni anhte galaw ang ai magam bungli ni, sasana magam bungli ni, hkyen tawn da matsing matsa nkau mi anhte n lu galaw ga ai, grau na gaw anhte EC hpawng pyi n lu hpawng ai madang rai nga ga ai re. Karai Kasang wa e, dai re majaw ra ahkyak EC lang hte lang hpawng na, du na ra ai, ndai November shata 15 kaw e anhte du dep ai ram du dep na, online hku Zoom hku na EC hpe hpawng na matu nhkyen lajang nga ga ai re. Karai Kasang ndai magam bungli hta mung Karai Kasang rau rai ya mi ga. Ya ndai corona virus ana ndai mung, lani hte ni matut na yawm wa nna, lawan ndai mungkan ga kaw na tsai mat wa lu na matu, Karai Kasang wa matsan dum la myit. Karai Kasang jaw tawn da nyan machye machyang hte ndai corona virus ana zinli hpe chyi lajang na matu chyi ni galaw ai sara wunli law law nga ai ndai ni galaw hta, Karai Kasang wa e, anhte shinggyim masha ni dep ai ram anhte galaw shakut lam rai nga ga ai. Karai Kasang wa gaw ndai lam ni n galaw tim, Karai Kasang wa jahkoi kau yang jahkoi lu na lam hpe anhte kam ga ai, dai re majaw gaw, anhte a mungdaw mungdan kaw na rai timung, ndai mungkan ga kaw na rai timung, ndai corona virus kap ra nna ndai lawan hkoi mat wa lu na matu Karai Kasang jahkoi kau ya rit ngu mu, aja wa akyu hpyi ga. Ndai ana zinli a majaw, sut masa lam, hpaji lam, mung masa lam, amyu myu, hkam ja lam, lam shagu hta anhte gaw hkrat sum wa ahkying ten rai nga ga ai re. Myit masin a hkam ja lam law law hkra ai ten rai nga ga ai re. Lu na, sha na, bu na, hpu na, galaw lu galaw sha lam shagu hta yak hkak wa ai ten re. Karai Kasang wa e, ning re ahkying ten hta anhte amyu sha ni, anhte hpung masha ni, ning re kata kaw na lawt kawt lu na matu Karai Kasang wa matsan dum na, chyeju chyinghka hpaw na, yak hkak ai kata kaw na anhte hkam jan lu nna, ndai machyi makaw kap ra ana kaw na anhte lawt lu na matu Karai Kasang anhte hpe matut na lam hpaw ya mi law. Ndai kaw na anhte lawt kawt lu na grau nna Karai Kasang hte grau na ni hte hkaw atsap hkrung hkawm sa lu na matu mung shaman ya mi. Ning rai na jam jau jam hkau hkrum ai ten hta grau nna Karai Kasang kaw akyu hpyi n-gun lagaw la let, Karai Kasang kaw grau nna ni htep ai hkaw atsap hkrung na, mungkan hpe dang kau lu ai atsap hkrung na hte hkawm lu na matu she anhte hpe shaman ya mi ga. Karai Kasang wa e, dai ni anhte amyu npawng sha ni hta e hpyen majan a majaw, hpyen yen tsin yen hkrum ai hpunau ni law law rai nga ai, ndai ni tinang hkruga dum nta de bai wa na matu, anhte hkyen lajang nga ga ai rai timung, ra rawng ai lam law law nga ai, dai re majaw gaw, anhte myit ram n lu galaw nga ga ai, lahkawng ga asuya ni hte e bawng ban nna mung, dai ni anhte ndai lam tam na galaw nga magam bungli mahkra mung, Karai Kasang lawm ya hte atsawm sha anhte Hpaten galu laman anhte gaw bai, tinang hpuga ginra de bai du na, tinang a lamu ga hpe bai lu madu lu ai, chyeju a hkawhkam mung jaw ya mi ga. Anhte n lu wa, anhte tawn da ai anhte a lamu ga ni hpe, anhte hte n seng ai kaga ni, ya manam ni gaw madu tai nna galaw byin wa lam mung law law rai nga, dai lam ni hpe yu nang anhte gaw dai ni grai tsang ra aten mung rai nga, dai lam jaw gaw, yan ni mung tinang hpuga ginra de lawan lu wa na matu, Karai Kasang wa chyeju chyinghka hpaw rai na, ndai lam hpe e lawan ai hku lu galaw la nna matu mung, dai ni lit ang ai ni, woi awn ai ni hpe mung Karai Kasang chye chyang jaw ya na, hkawng mungga asuya ni hte bawng ban jahkrup shaloi wa chyawm dai lu bawng bang ban nna, ndai lam hpe lawan hkrang shapraw lu na chyeju mung jaw ya mi ga, ngu akyu hpyi nga ga ai re. Karai Kasang wa e, shing rai nna dai ni, ndai kap ra na a majaw, lam shagu hta anhte myit hkyi di di pu pa chyam chya nga ga ai. Ndai zawn re ai, ana ahkya majaw machyi makaw hkrum nga ai ni, kap ra nga ai ni, ndai hpunau ni a matu ma anhte akyu hpyi ga ai re. Dai hpunau ni yawng mung mai tsai wa lu na, hkam ja lu na, chyeju jaw ya mi ga, hkam jan lu ai n-gun atsam rai mung jaw ya mi ga, ngu akyu hpyi ga ai re. Ya anhte mungdan a mare chyu rai nga, Yangon mare kata hta e nga nga anhte ya ja hpung masha ni, tsawmra mi ndai kap ra na hkrum hkra nga lam mung chye lu ai. Anhte n chye ai n na ai ni law law mung nga na re, yawng hpe Karai Kasang matsan dum nna, tsi du ni a tsi du sara kaba rai nga Madu Yesu Hkristu gaw ndai ana ahkya hkrum hkra nga hpunau ni yawng hpe Karai Kasang kaw na mai tsai hkam ja wa lu chyeju a atsam rai jaw ya mi ga. Shanhte lu ai sha ntsa Karai Kasang hpung shingkang shadan shagu ya na, hkam jan lu na, lawan mai tsai wa lu na, Karai chyeju hpe shakawn shagrau lu mu ga, shaman ya mi, ngu akyu hpyi ga ai re. Dai ni ning rai na, Karai Kasang a mungga mung anhte chyawm na la lu ga ai, na la mungga hta mung anhte gaw n-gun gaw la na shawng lam hte anhte gaw Madu hte rau sha matut na, hkawm sa lu na, ndai mungkan ga hpe awng dang lu ai chyeju asak hkrung lam hpe sha anhte hpe hkawm sa shangun ya mi ga. Dai ni anhte hpe Karai Kasang shaman tawn da ai kashu kasha matu mara ni yawng mung, galu kaba nga ma ni yawng hpe Karai Kasang shaman nna, du na ra aten hta ndai anhte kashu kasha matu mara ni gaw grau na mungkan chya na, hkawm sa na, mungkan hpe daw jau lu ai, anhte amyu sha ni hpe woi awn lu ai, ningbaw ningla kaja ni law law paw pru, hpaji mung ni law law paw pru, sut lauban ni law law paw pru, hpaji machye machyang hta law law kung kyang ai ni paw pru nna, mung up hkang ai ni, du salang ni law law paw pru nna, dai ni amyu wunpawng sha ni mada nga ai, anhte mungdaw mungdan a matu, woi awn ningbaw ningla tai lu ai, woi awn lu ai ni law law paw pru wa nna, anhte hpe woi lu na matu mung Karai Kasang shaman ya mi ga, ngu akyu hpyi ga ai re. Ya dai ni ning re magam bungli law law a majaw, ndai mayak mahkak a majaw mung, ndai machyi makaw ana ahkya a majaw mung, mung masa a hpyen masa a majaw mung, dai ni anhte a aram ma ni nkau mi, bungli matu n nga ai, ndai zawn na, nga taw nga ni law law nga re. Ndai ram ma ni yawng hpe mung Karai Kasang lam boi nna, shanhte a myit masin chyinghka hpaw ya nna, mai kaja mung magam bungli ang ai magam bungli hta e, ngang ngang kang kang tsap nna, tinang nga shara hta e bungli hpe galaw chye nna, tinang shawng lam a matu, amyu a matu, manu dan ai hku asak hkrung hkawm sa lu ai, manu dan ai hku na hkawm sa lu ai, galaw daw jau lu ni tai lu na matu Karai Kasang shaman ya mi ga, ngu akyu hpyi ga ai re. Dai ni ning rai nna, Madu a mying ningsang na anhte akyu ara hpyi shaloi, dang hkum tsup n rai nga ga ai law, Karai Kasang wa e. Karai Kasang wa kaw na hkum tsup hkup ai chyeju gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, hpung masha shingban mahkra, zam mungkan ting hta chyam bra nga ai, anhte hpung masha ni yawng a ntsa, shanhte a galaw lu galaw sha, myit mang ai lam, shakut shaja lam shagu hta, Karai Kasang kaw na hkum tsup hkup ai chyeju, matut na tawn da nga ya mi ga. KBC ginjaw hpe mung Karai Kasang wa matut na lam bau na chyeju hte hpung hkup ya mi ga. KBC kaw na galaw nga sasana mung ga bungli mahkra hpe mung lani hte ni hku na awng dang lu na chyeju chye ya mi ga. Hkye hkrang la lu Madu Yesu Hkristu du a mying ningsang na kamsham akyu ara hpyi ga, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu kaw na akyu ara, Wa Karai Kasang kaw na galoi mung n htum n wai tsawra sharawng myit hte, Chyoi pra ai Wenyi gaw kamsham ai ni hte rau nga na lam shagu hta hpyi htinglu htinglai ya hte, lam shagu hta anhte hpe shachye shajang ai, shagung shaban ai, ngwipyaw ai simsa kabu gara hte, myit mada lam nnan jaw ya lu ai, dai hkum tsup hkup ai chyeju gaw, dai ni mungga hku na, online hku na, Madu a man e nawku daw jau shajawng ai ni yawng a ntsa, KBC hpung masha shingban mahkra amyu wunpawng sha ni yawng a ntsa, dai chyeju gaw ya kaw na tutnawng htani htana rau dinggring dingnawng anga nga shangun ya mi ga law. Amen.